Gündü Ejiderin Ühe Bülü Oroyonun Bastakı Korun Hilegitten Törüttek, Российской Федерации Нұрутын Өрәғаритін Тойгуна, Сақыр Республикетін Өрәғаритін Өтөлеғ Өлехетте, Учуталлар Учуталлара, Бүлі Улуғын Оны Коратын Бачоттақ Олықтоғы, Мария Афанасьевна Тимофееваны, Сақыр Республикетін Арас Мұнықтарынан Тарғанан Оларыр Әлбәқ Ақсаннақ, Субуясы Жанларын Атырттан Ағуын 5 сағын томтычы толыры бүлігінен, Ис Сүрақтыриттен İdiyeti kistinlik eğer deliller, keremanı kehilerger manlık edeller. Bu en oların kelbit uhunu yağar, oluq ara sığırıqatların, ol higer ikkiz an doydu olu zeridin az tor sılların, seri kendin ağı kürgümnağ üle sılların baratın, oluqan canıkıtta edenge torangın, üyerekteğ uçurtal bolangın, eder ütçede iyitige, üyeretige oluqtunan abıdın. Onu tahanan ürütçeden oğu folklornay ansambılın teriyen, Үгіз сылылар ұсталарығыр сетігілі ақтық салайан, аңдойды тағымығыр білілер ансамбылға терді бітін. Беге еген мәлде, жоңы әйіғас майғылақ, жияға уаққа сатабылақ қайқы бұғытынан білебіл. Әйіға үннеке дөттігір мәлде чөл тұрғу, ұғын жоллақ олығы бағыра біткен ұтық маңы кейлерігер әдәлдер. Тапталлах ағаларын әхелерін Валерий Васильевич Иванову мұсус таруан тоқсус күнігер ағу ғонсан тол бұдбелие күнінен истіңнік әғаддәлейлер ұруй айқалтылырын үдекен кейлерігер әтелілер. Әнедіркен саз күттан үліға күттан жоңға сәргеға тұхалан үліне өрі тұтан кәлбетін. Иебет Илена Николаевнаны күтті түйе тұғыны төретен ұлатынларан белігін бары олық бұтын оңыстын үлілі қамны сыджар бұтығар әйеға мақтана бұд. Ән кен қолқы көгіз күнен сайға санағынан бейеға әрелләғ әркен беге терек болағын. Бағаравы тәйеға ұтықтыр-таптыр кейбетігер, чеген чәбдік бұл, олықтың астына үйірі жоллықтық олыр, ден үтені түстілер, оғылыры сеннерім. Тапталлағы жоннұрығар, күн күбей иелерігер Анастасия Степановна, амырақ ағаларығар Роман Николаевич Бұрзгаевтарға, бергіл ұрбұттыра 5-5 сылынан, үс сұрақтан тақсыр сақылы саяғастылынан ұғыйылуытын айқал аттағын әғарды елгетін анылыр. Бейгіне алтығыны күн сүрін көрдірін, бөбейден, иеден үйеретін ұлатынларан, олық үйерияқтарығар тақаян, сүбәлән амалан, бәбіт солбұтын еспетін болынан, жон тәңінен үләхі жон, ғыл оңыртын, әтәңе бары оғылынан, сен тапталын білдер бір үті оғытынан, әйгі барғытынан, істің тыңғытығар бігенен, күн бүгін бейгі жоллақ бұд. Сүрәққыт сылағын, білігіт сүметін бияқы бербекке дегер, сүрәқті бәбіт сүгірі әбіт, мақтана біт. Бағырабы тәйеқі, бастың санағыт барғара, сұрғылақ санағыт салалла, кәрі санағыт кәскілләне, ұра санағыт туала тұрарғыр. Әдерді әйеғаз доғағытынан, бұл ғұрыйбат саяғаз санағытынан, сұрғылақ сүбәғітінен үтей қолы бұр болан оғыларғыт, сеннергет, қос сеннергет істің мүшәрдерігер, жүгіз жамыт сыла сығынырғыр қуыстаран дөксі дұғынлық олар орғытығар. Барбытығыр дөксі дөк үз көмі, өйебіл тирақ болы тұр орғытығар. Үгіз өрілақ күннәрі, ұғын ұрыйда қолығы іс сүрек бітіттен бағарабыт. Әйгі қаллаңыт өрі ұрас, күнгіт жәмелкей болын, дұрубияғы тұпса тұрдын, чеген жәбдік болын, жол сұрғы әрі тосқойдын. Бейгі бары әйгіне күске дөк үске таптығыбыт, ұбылы қуғабыт, сыластық, сырлатчы, сылғыбыттен өрен долғуян тұран таптыр жанырғар әтелер. Субтитры сделал DimaTorzok
Күндіттен күнді ағаларын, әхелерін Степан Лукиш Башаруову үйелілік сәттуын 5 саған толыр үбілуінен мақтанан туран әғәрдерілер онын бұқырды кәтелдер. Ән күроғы сыджан ғырақан олығы білбет болан, бейгіне барбытын таптан, қырыстан, олық ғырақаттырыттан көміскен, иітен тахар бұтын. Ән бар болаңын беге күрік дұрда қаққа кейлі ақырдық санана бұд, әйеқа мақтана бұд. Үрдік үйрәққа үйрәттерін, жиеваттерінер бетігер көмеліғін, аға, әхә, сылас тапталығар сұлан, араңатчылы сылжағын. Күнді кейбет Степан Лукиш, күрік үйрәк өте сырыт, ғалжа дені біліме, ұхын үйелін, күрік беге атты бұтығар бар бұл, ден кәрені кәрәліллер, әғірдені күтті кәргені оғылыра күті өте сен нәрім. Ортықылыма олықтығы Российская Федерация оны Сақыр Республикадын ты қағайыстыбаларын министерстебелерін бачоттағы белелерін қағайынлара тапталлақ келерін Варвара Ивановна Лугунованы сәтті 15 сағын толыр өрілі үбілуінен ететігістіңдік әғірделелер бастың бағасаналарын анылылар. Варвара Ивановна өрсіларға Республика ты қағайыстыбатын сайдыдығыр күйін оғын орын сетегілі әғді Ән кен қолқу, чейінай майғың, әйдемнәқ доғырду сығының әлбәққа бүйретер қолы бұр болар. Күндік ебітігер қытанақ дұрғы бүйені, үгіз үйрілік күннері ұғын ұғыдақ олығы бағарабыд. Әйгін өрі ұрас қалан, сырдық күн, чеген дұрғы бүйе, чөл тұрғы әрілі сырыптынген тоқ барбары үчігейі кәрені сырдығаныллар ортақ алматтан күйіға күті өте сиеннері ұбайын бұратын жекергеттірі. Күндөтік саныр істіңнік таптыр кәргенігер күнкібей иелергер әреккей әйіға сәбелергер. Горны ұлығын Малтанын әйлегіттен түріттәк ұлыз дұрубе қарыстабылын бочуатта құйләйті Елена Касьяновна Васильеваға сәттуын 5 сағын толар өрігөйді құбілуінен сақалы сайыға сәғардет әлілер. Аймақ біле жоның ұтықтабылларын, кіргіттарын тапталларын, сендерің мінігес мешәдерін еңерінен, санаң сандардың үйен құхатын, әлеккей сүбен көмеңіхін барға мақтал бұтын әтебіт. Күйіске-күйіске сыллы бұт, тапты бұт ден, ес сүрәттен әғәрділерін әтелдер, кергене кіргіттара күті өте сендерім. Сағаққа кейдер күнім уата Үтіе түні бағарда Қою түпте тарған мүт бұр уата Титик үрдінен қалыйда Sun.
Тапталлах иелерин, эбелерин, мэнэ ханалас сыймак бөхөлегин олохтоого, улус үрэгритин сайдытыгар кылатын ихин белия кахайката, Лидия Михайловна Варламованы, сеттон сахын толар үрүлэ күнүнэн, илейтик истинлик агар делиллер, үрүнүк сетер, эхирак тыллары эделлер. Бағарабыт керем аны кейбетигер кытанақ дырубияны, үгіз үтімен үрүнү, толару жаллағы олығы. Оғыларың, сенлерің тапталларығар бігенен, өссі дөрсыларға бияқа көз көмі, өйбіл бола сырыттен әғарды яғын әтәлілер, оғылары сенлері, кейіттері онына күті өте. Таптыр ұтықтыр кергенен ағаларын әхелерін үлі бәтеріне Сақыр Республикетін автомобиліне транспорын бочуатта көлігіті. Мәңі қалас жанқады нәхелігін ұлықтығы Давид Николаевич Ларионовы сәттуын сағын тулары үрігінді құбілуінен істіңлік әғаддерейділер, сүріғі сып-сылағынан ұғыттыр ихерақтылар әтелілер. Соппар идетін сетейлі ақтик бағылан, түрден ағыз сылын келі соқ үлелен, түрәбі тұлуғын сайдаргар кылақын келдерсен, жон сәрге мақталан ұтык табылын ұлын. Кен тұттар кейбетегәрі чеген тұруғу, олыққа жұлырғын ұхықты баққа, үссі де ұғынның жолуақты қолар ұрғыр бағарабын. Биеха тапталың, үтеу сүбен, үйбілің хен мақтанабы дейділер. Естіңе ғаданы күтті, кергене оғылыра күтуете сенлері. Күнді бұраттарығар, обайдарығар, Горной бержігістәғыр олырор Николай Егорович Тарасовқа сәтті ұнсастағы өбілуйдәғ күнін көрсір жоро түгенінен істің ехерақ әғірделерін терділлер. Сақа автономията сүйіс сылын бәлетер жоғын күнігер, бейге айымақ әні бүлуй күн ұрыйду бұд. Николай Егорович олығын айылғаны қарыстағынна сыспай селләғы тәлетерге анабыта. Бейгі көлебіт маңы майгылақ, үтеу дуғалақ, кен қолқу, сытығыр сымнағыз майгылақ,
Ударай толкуйдах, үлэхит бастыңа боларынан кен туттабыт, таптыбыт. Бағарабыт әтенге дұрубайдык үйері көте сылжаргар. Үтелерін үйяғын ұғаттыннар ден, алғыс тылбытын аныбыт ден. Әғарды әгелгетін әйяғы хенетәлер әжейдері Елизавета Егоровна, Евдокия Егоровна, кенелер джекергеттірі, онны ұбайдырын Егор, Михаил, Василий, оғылыры онны кенелер джекергеттірі. Намылғын олық тоқтыры Дария Михайловна, Василий Николаевич Новгородовтары бірге олар бұттары 4-5 сылынан оғылырын сиенлерін аттырыттан істегінік әғаддалейлер таптал мақтал тылдырын анылдыр. Ғыл болан таптал туғыта оғылырдынан сиенлерденен үйері көт олар үргұтыттан үйері бет. Әдір сасқытыттан талаңытын сайынларан олық ұстын бірге жолғытын тұтан күн бүгінік әддері үләлі қамнысы жаргытыттан астына бұт. Бағарабы техиха чеген дұрубияны, тұрурымыт сыйылғыт баға санағыт туылымнар, жоллоқ болуын күнді жоммұт, ген әғірді әйғәхен алғыс маңытын ұталлар, оғылыры Наталия, Николай, Кейіптері Варя, сенлері Диана, Максим, Айтал, Вася, Айсен, Саина. Man bir kere, siri bir de,
Кигилерин үһэ бүлүү өргөтүн олоктоогом тыха хэстватын бачоттаг үлэхите Василий Гаврилевич Абрахавы 6.5 саан доллар белек үнүнэн эс түрэхтэрэттэн эгэрдэнэллэр онна манны кетэллэр. Угун жоллог олоғым тэгин чэбдик дару бүйэнэ энчирэвэт эрэччэмэ устыват куйгону бағарабыт. Тапталлаг оғыларун кейдин, күтөттэрин, сиэнлэрин, аймақ бүлөчонун курук үйөрдө сүргөгөн көтөгө сырттыннар. Күгөнү туханан көмөн, сүбөн аман ийин диреңик мактанабыт. Бэйэн баргынан эрел кыымын сага сырыттен алгыбыт тиллер Василий Гаврилевичка таптыр жана. Күн сирин көрдөрбүт, айы сирин астарбыт, күн курдук көрөр күндүк ийилеригер. Чурапчулугуна мындагай нэхилегиттен төрүттө Анна Егоровна Винокуровага Алтун 5 саанын үйөрөн көтөн туран эгаддэлен истиң тылларын тердэллер. Күндү кейбит, бейгі туспытугар кыхамнен көмөн, уғарамат тапталыңын муңыры суықмақтанабыт. Эйеха чеген чәбдік дурубияны, эстивет әрчеме, сылайбат сындағыны, куду күйөрі көті сыджаргар, бар жоның кәнчары чаттарын алғыстарынан ұғын үйеленергер бағарабыт. Эн тула кере сана кэккелестин, эрел сана эңирдестин, үтүө сана үмүрүстүн, жол соргу олоксуйдун диен үтүөнү түстүүлөр кергене Андрей Васильевич, оголоро күтүөттере, сиендере, кийите, намтан Лихановтар, Жукускай Кураттан Смирновтар, Дешковтар, Винокуровтар, Катастан Петровтар, Нирунгириттен Руфовтар, Чурапчиттен Дешковскайдар, Орта Халыма, Катыңнагыттан Эжи Маруся. Сахар Республикатын үрәгәрәйтен үтөләк учуталам Российская Федерация Обса үрәгтәһенин бачоттак үләһите. РСФСР Народный үрәгтәһенин тойгуна, Сахар Республикатын физическай культуратын, оны спордын тойгуна, Сахар Республикатыгар физкультура оны спорт сайдытыгар келләр бит үтөтенеген белия кахайына, Тысыригер физкультура оны спорт сайдытыгар келләр битеген белия кахайына. Россия Зурналыстарын союгын челене, амма луғугар садағай нехлеген бачоттак олоқтоғы, күнді ағаларыгар, әхелерігер Гаврил Федорович Чемизовка 6.5 сағын толбыт өрілі күнінен іс сұрақтын әтілілер ейлі ақтылардағы әғарделерін тердерлер. Кен тұттыр күнді кейбітігер, күн сірін бары кәретін, чеген дару бұяны, үгіз өріні көтіуіні бағарабыд. Құрутын бігеқа, іс сұраққыттың қағаларғын бігегі сұйаналығыбыд, онына әйеқа істіңлік мақтанабыд. Бағарабыт қытағынақ дару бұяны, құрутын өрі көті арғыстақ сылжадгар. Санабытың барыта сатанының, ойулабытың оңғылының. Беге еген олыс күске таптыбыт, әйегінен кен тұттыбыттен алғыстарын кердәлілер кергене оғылары, кейіттері, күтуеті, сеннері. Бири бит эйген доорун тап
Күнкүбей иелерин амара хабелерин эжийдерин мэнга хаала сулууна чыымайгы нэхилигин үлэ уна сыны бетерээне Анна Ивановна Фёдорованы алтун бес сан тулбу төрөгөдө хөбүлүйнен колжуктаг бэлери хунгуян сүйөктаг бэлери сүгүйян туран ититик истиңник эгэдделийлер үйөрөн көтөн туран уруйдуулар. Түгенинен туханан күндү кейби дигер аксаабат кыамнын угарабат тапталын жоннак сүбән аман ихин барга мактылбытын тердебит. Уру кан жон мааны жонун уруйунан уун үйелен аймак биле жонун ай халынан алгыста холоктон үйеленнектерин үтүөтүнөн үйөрө көтө сырып доготторун дугу холунан уун жолло холоктон жол соргу тоскойдун кере санаан үгүс пууллун эрел санаа эңердестин ыра санаа куру кылсан истин диен алгыспытын аныбы дииллер истиң илжиттерин ыталлар кергене оголоро сиеннере бирге төрөбүттерин жээкергеттере меңа хаалас быраматыттан чупровтар табагатыттан романовтар таратыттан ивановтар уусалдан бейдиңетиттен захаровтар Нюрбал уғын өңөлжен әйлеген олықтығы, күндетік саныр иелерін, әбелерін Галина Григорьевна Степанованы 6-15 сағын толбытынан әғіргелейлер, ехерек тұллары бұқырдық әтәлілер. Бүйігі тұспытығыр қығанарғын, жоңғы сәргеға әйеғіз майғығын қолы бұрың ұстығыт, кейін тұттығыт. Әдік маңы кейбет, бір обайдық сұрыттен тоқ бар-бары кәріне, үтіне анылыр, оғылыры, күтіеттірі, кейінде онына сенлері. Күндітік саныр әжейдерін, балтыларын, иелерін, әбелерін, кергенін, Саха Республикатын үйрегілетін тұйбуна үлі бетеріне, Анна Ивановна Томскаяны, алтуын саң тулыр білуінен үйерін көтін сақалы айқалылылар, уран қайдур ұйтылылар. Өлжәрі білбәкке, күлдегі бәрімәкке, күнде оғылырын қамниларығар, сенлерің бішәдірігер барбық тапталбытығар ұғыттанан, аймақ бүлі жоның ұтық табылын ұлан, олығың өссік еркен өс
сүдө уумнук, жоллоктук олоргор багарабы дилдер макталыкта чугас кең аймактара оголоро сиендере кергене. Тапталлах кергенигер, күн күбей иелеригер, эжилдеригер, эягас эбелеригер Раиса Николаевна Дорофеевага үйең ардагы бөлөйүнөн эс сурактан таксыр сахалы саягас тылынан уруйулуутун айкал аттагын эгерде эгелгетин анылар. Алтыгыны күн сирин көрдөрөн үлөһит жаны ортотум. Эн сыластыңар бигенен күн бүгүн беги жоллоокпут. Сүрәгің сылағын, білең сөметін бияқы бір бітіңген мұңыра соқмақтанабыд. Чеген чөбдік бол. Бастың санаң барғара, сұрғылақ санаң салалла, кәрі санаң кәскілләне, ұра санаң толы тұруқтынден үтені түстілер. Кергене кіргіттара уола күтуеті сиене Алексеевтар, Чорусақтар, Джекергеттара. Do you know?